Mathais tshooj 1. Yexus Khetos cov yawg koob. Zaj no yog hais txog Yexus Khetos cov yawg koob tej npe. Yexus yog Daviv tub thiab Daviv yog Anplahas xeeb ntxwv. Txij thaum Anplahas los txog vaj ntxwv Daviv, Yexus cov yawg koob muaj li no: Anplahas yog Ixaj txiv, Ixaj yog Yakhauj txiv, Yakhauj yog Yudas thiab nws cov kwv tij txiv, Yudas yog Peles thiab Xelas txiv, nkawd niam yog Tamas, Peles yog Heloos txiv, Heloos yog Las txiv, Las yog Anpinadas txiv, Anpinadas yog Naxoos txiv, Naxoos yog Xalemoos txiv, Xalemoos yog Npau-am txiv, Npau-am niam yog Lahaj, Npau-am yog Aunpes txiv, Aunpes niam yog Luv, Aunpes yog Yexais txiv, Yexais yog vaj ntxwv Daviv txiv. Txij thaum Daviv los txog rau thaum cov Yixalayees raug ntes mus rau teb chaws Npanpiloos, Yexus cov yawg koob muaj li no: Daviv yog Xalumoos txiv, Xalumoos niam yog Uliyas tus poj niam, Xalumoos yog Lehaunpau-as txiv, Lehaunpau-as yog Anpiyas txiv, Anpiyas yog Axas txiv, Axas yog Yehausafas txiv, Yehausafas yog Yehaulas txiv, Yehaulas yog Uxiyas txiv, Uxiyas yog Yauthas txiv, Yauthas yog Ahas txiv, Ahas yog Hexekiyas txiv, Hexekiyas yog Manaxes txiv, Manaxes yog Amoos txiv, Amoos yog Yauxiyas txiv, Yauxiyas yog Yehauyakhees thiab nws cov kwv tij txiv. Txij thaum cov Yixalayees raug ntes mus rau teb chaws Npanpiloos los txog rau thaum yug Yexus, Yexus cov yawg koob muaj li no: Yehauyakhees yog Xe-atiyes txiv, Xe-atiyes yog Xelunpanpees txiv, Xelunpanpees yog Anpi-us txiv, Anpi-us yog Eli-akees txiv, Eli-akees yog Axaus txiv, Axaus yog Xadaus txiv, Xadaus yog Akhis txiv, Akhis yog Eli-us txiv, Eli-us yog Ele-axas txiv, Ele-axas yog Mathas txiv, Mathas yog Yakhauj txiv, Yakhauj yog Yauxej txiv, Malis uas yog Yexus niam yog Yauxej tus poj niam. Yexus yog tus uas sawv daws hu ua tus Cawmseej. Yog li ntawd, txij thaum Anplahas los txog Daviv muaj 14 tiam. Txij thaum Daviv los txog thaum cov Yixalayees raug ntes mus rau teb chaws Npanpiloos muaj 14 tiam, thiab txij thaum cov Yixalayees raug ntes mus rau teb chaws Npanpiloos los txog thaum tus Mexiyas muaj 14 tiam, yug Yexus Khetos. Zaj uas yuav hais no yog hais txog zaj uas Yexus los yug rau hauv lub ntiaj teb no. Yauxej twb xub qhaib Malis uas yog Yexus niam cia lawm, tiam sis thaum nkawd tseem tsis tau sib yuav, Malis paub hais tias Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv ua rau nws xeeb tub lawm. Yauxej tus uas qhaib Malis yog ib tug neeg ncaj ncees, nws tsis xav cia Malis poob ntsej muag, nws txawm xav hais tias nws yuav tso Malis twj ywm tseg. Thaum Yauxej tseem xav txog zaj ntawd, Yauxej txawm ua npau suav pom tus Tswv ib tug tim tswv los hais rau nws hais tias, Yauxej uas yog Daviv tus xeeb ntxwv, koj tsis txhob nyuaj siab, koj cia li mus yuav Malis los ua koj poj niam, rau qhov twb yog Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv ua rau Malis xeeb tub. Malis yuav yug ib tug me tub, koj yuav tsum tis tus me tub ntawd npe hu ua Yexus, rau qhov nws yog tus uas yuav los cawm nws haiv neeg kom lawv dim lawv lub txim. Tej no muaj raws li tej lus uas tus Tswv tau qhia rau tus cev Vajtswv lus lawm hais tias, ib tug nkauj xwb yuav xeeb tub thiab yuav yug ib tug me tub, thiab sawv daws yuav hu nws lub npe hais tias Emanues. Lub npe no txhais hais tias Vajtswv nrog peb nyob. Thaum Yauxej tsim dheev los, nws txawm mus coj Malis los ua nws poj niam raws li tus Tswv tus tim tswv tau hais rau nws lawm. Tiam sis Yauxej yeej tsis nrog Malis pw mus txog thaum uas Malis yug tus me tub ntawd. Thaum yug tau lawm, Yauxej tis tus me tub ntawd npe hu ua Yexus.